Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 10 Zanvye, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, seremoni reouvertir Lakour Siprenm in fer bomaten avek servis relizyez tradisyonnel e laprosesyon dan lavil Victoria. E pandan sesyon reouvertir Lakour kot Lakour Siprenm, Sef Ziz in dir ki tenm sa lannen se Zidisyer, aprann lo lepase e batir demen. Zofisye Zeneral Lafors Ikrenyen in lo son kote donn en rapor lo bann latak solda Ris dan diferan landrwa, e sa i lo kote enternasyonal. E pour konmanse, nou retourn lo en size ki nou ti pase Zedi le 4 Zanvye 2024 an relasyon avek sa leksplozyon ki ti arive kot CCCL. Dan sa reportaz, nou ti pas kot fanmir Auguste, Petit Paris, nou ti koz avek Gilman Auguste, ki ti fer resorti bann defi ki i ti pe rankontre pour kapab repar son lakaz. I ti osi dir ki landrwa travay e osi pour son madanm in kantmenm donn zot serten sipor. Me selman nou pa ti enkli sa dan nou reportaz. E yer, dan son konferans lapres, Prezidan ti fer referans avek sa sitiasyon konman enn bann legzanp kot dimoun pa pe neseserman apresye e dir letan zot pe ganny serten lasistans. Annefe, Msye Auguste in dir ki ti'n ganny serten lasistans, me sa pa'n resorti dan sa reportaz. Vwala sa ki Msye Auguste ti dir Zedi le 4 Zanvye. Okenn led ziska prezan nou pankor gannyen. E menm ni a 25 000 roupi, nou pankor zanmen gannyen ziska prezan. E nou pa ti konnen osi ti pe donn a dernyen moman, apre le 26, ki mon madanm ti ale, ti pe ranpli form, sepa ankor ti, ziska prezan pankor ganny nanryen. Okenn led ziska prezan, lakaz ankor parey. E mon'n vwar mon bezwen pran mon larzan, aste mon materyo, mon dibwa la, e menm mon plywood i ankor la. Zot in sey dir mon kontrakter pe vini toulezour, parti toulezour, i pa'n zanmen vini. E menm yer mon'n koz sa msye ki pran sa kontrakter, in dir mon pour dir kontrakter pa pe vini akoz zot pankor ganny peye. Oke? E menm bomaten mon'n call Philip, in dir mon pour dir kontrakter en lot ki pe vini, selman ankor en lot louvraz pe fer, espere. Ziska prezan mon ankor pe espere lo mon lakaz la, anler i annan trwa pre la. Ou konpran? I annan dimoun i krwar ou pe ganny ede, ou pa pe ganny ede. Akoz televizyon i dir ou pe ganny ede, ou pa pe gannyen, ziska prezan ou pankor gannyen. Tou sa letan, preski en mwan, mon pankor tann nanryen. Mon pe sey dan mon pos, mon madanm, i parey ler ti ariv sa, mon madanm ti ganny detrwa fey plywood ek SBC pour nou kapab bous nou lafnet. Ziska prezan. E kote mon travay, mwan, fransman, mon pou dir, Lasanble in ed mwan en pti larzan ziska prezan. Pankor ganny ede personn ankor, ni brans, ni nanryen, parey zot pe dir. Nou prezant nou leskiz avek lafanmir Auguste pour okenn lenkonvenyans ki sa in anmennen pour zot, lefet ki nou pa'n enkli sa bout dan sa reportaz. Nou aprezan pas lo reouvertir Lakour Siprenm ki'n fer ozordi le 10 Zanvye. Parey tradisyon, sa levennman i demar avek en servis relizyez ki sa fwa si in selebre dan Katedral Immaculée Conception dan Dyosez Katolik, me konzwentman avek Legliz Anglikan. Sef Ziz Ronnie Govinden ek tou bann ziz mazistra, avoka e travayer zidisyer ti asiste sa servis dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek son madanm, e Minis pour Zafer Entern, Msye Errol Fonseka. Lezislativ, ki en lot brans gouvernman, ti pe reprezante par Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Plizyer partener sistenm zidisyer ti osi prezan. Sa servis ti dirize par Levek Katolik Alain Harel, responsab parwas Katedral Per David Alcindor e Viker Zeneral Legliz Anglikan, Archdeacon Danny Elizabeth, ki ti delivre sermon. I am here reminded of past themes chosen for the opening of the Supreme Court. In 2020, the theme was courage and commitment. In 2023, the theme was the judiciary, justice first. There is a common thread. Learn from the past, build tomorrow. Let us conclude by looking at our reading from Paul's letter to the Thessalonians today, printed in our booklet. Paul says, "Now, may our Lord Jesus Christ himself and God our Father, who loved us and gave us eternal comfort and good hope through grace comfort your hearts and establish them in every good work and word. Now, this epistle speaks to us. God loves you. God loves us. May you receive eternal comfort and good hope through grace in your vocation for you to deliver justice throughout 2024. May the justice you deliver be no different from the justice God has for humanity. In this respect, the tomorrow you are to build will at some stage become point of references. This is true because past judgments are always references when you deliver justice. Let us commit the judiciary under the care and protection of the Almighty through the Aaronic benediction, a tradition of the early history of Israel. En lot aktivite tradisyonnel pour sa lokazyon i parad seremonyal par ziz ek lezot travayer zidisyer. Laprosesyon ki ti ganny eskort lapolis e dirize par Lorkes Nasyonal ti kit Katedral Immaculée Conception ver 10 er bomaten, desann lo Lari Albert ziska Kout Lorloz e al fini dan car park Victoria Gymnasium. La bann partisipan ti pran transpor e al an motorcade ziska kot Lakour Siprem, Ile du Port. Swivan laprosesyon, Lakour reouver ozordi, zis apre Sef Ziz Ronnie Govinden ti pas an revi lakonplisman e defi ki zidisyer in pas atraver pandan lannen 2023. In dir ki tenm ki pou gid travay zidisyer sa lannen i zidisyer aprann lo lepase e batir demen. Ler nou bouz sa lannen, zidisyer in gide par sa nouvo tenm ki zidisyer aprann lo lepase e batir demen. En tenm ki rezonn byen avek nou pourswit pour en sistenm ki reflesir, aprann lo son leksperyans avek lebi pour fer touzour pli byen. Anba sa tenm, Lakour Siprem in fer en analiz lo nou listwar 120 an nou legzistans, sa ki'n bon e sa ki'n move, avek lebi pour konstri en meyer demen. Nou lanfaz se pour batir lo lasazes ki nou long listwar in donn nou, e etabli bann lobzektif pour deliver lazistis dan en letan pli ideal par enplimant bann nouvo prosedir ek teknolozi, tout an respektan paramet konstitisyonnel. Nou reste devoue pour kontinyen ranforsi nou bann training program avek lebi pour adres febles tou nou staff, zofisye zidisyer, researchers, etcetera, pour fer sir ki nou fortifye nou devlopman profesyonnel e ogmant nou efikasite. Sef Ziz Govinden in osi anonse ki pou annan de priyorite ki pou travay lo la pour sa lannen 2024. De size ki pe preokip mwan bokou e ki mon bezwen fer li en priyorite sa lannen, se premye, pour en nouvo lanplasman pour Lakour Mazistra Anse Royale. Sa lakour in ganny konstri pandan letan kolonyal. In ariv preski lo bout son letan. Lespas i limite e batiman in avarye. Sekirite, kapasite pour bann staff e bann dimoun ki servi lakour i ganny afekte. Se pour sa rezon ki mon pou konmans en diskisyon avek gouvernman pour ganny en landrwa pour pli konvenab pour administre lazistis Anse Royale. Dezyenmman, kantite drog kontrole ki nou bezwen detri dan en fason regilye apre en case i kontinyelman ogmante, lannen apre lannen. Lannen pase in vin plis ki 10 fwa. E landrwa pour kit zot apre ki case in fini i limite e i koz en kontrent sekirite. E sa fason fer ki nou bezwen al tap laport bann lezot lazans sak fwa nou bezwen en incinerator pour fer sa louvraz, i pou bezwen arete. Se pour sa rezon ki mon pou lans en lapel avek bann lotorite konsernen pour nou ganny nou prop kapasite pour fer sa destriksyon sa lannen dan en fason regilye. Minis responsab pour Zafer Etranzer in dir ki Jardin de la COI, lespas ver ki trouve dan zanmiran stasyon petrol Roche Caiman, pou reste en landrwa permanan. Bomaten ti annan seremoni fer monte paviyon obor plak ki ti ganny devwale an 2014. Seremoni fer monte paviyon i mark 40yenm laniverser kreasyon Komisyon Losean Endyen atraver Lakor Victoria, ki ti sinyen le 10 Zanvye 1984 par Madagaskar, Moris ek Sesel. Pli tar, Komor ek La Réunion ti zwenn sa komisyon. Minis Radegonde ti met azour pozisyon gouvernman lo sa lespas ver Roche Caiman avek lapres resaman. Inisyalman, ti annan plan pour servi morso sa lespas pour konstri en bazar pour bann bazardye Roche Caiman. Vi kontrent bann bazardye ki obor semen vizavi Fresh Cut. Konnen dan Sanmdi ler ou ale la, i problenm trafik, ensidswit. Nou ti panse, gouvernman ti panse ki bezwen, ti a bon relocate bann dimoun, kot zot kapab, enn, pli konfortab, dimoun vini, vin fer zot shopping konfortableman e an sekirite. E sa landrwa ti'n ganny regarde konman en posibilite pour pa tir bann bazardye ki la, anvoy zot tro lwen. E parski tro lwen osi, ler ou regard sa landrwa, napa byen byen landrwa kot ou pou kapab tir zot. Sa ti en lide, e sa i de trwa mwan pase. Me apre gouvernman in revize sa lide. I ava reamenaz la kot zot ete. Sa park la i a reste en open space, en park pour zabitan sa distrik, ki osi Jardin de la COI. Mersi pour ki'n swiv, kontinyen pas en bon lafen apremidi.